السلام عليكم، مرحبا بكم في قناتكم أستيك. اليوم ان شاء الله غادي نشوفوا ديزيكزارسيس سور لي زالسين. الوغ من بعد ما شفنا لو كور نتاع لي زالسين، الوغ ماتنون اون فا فوار دي زيكزارسيس على لي زالسين. عندنا هنايا دي جروب plusieurs exercices qu'on va détailler le mécanisme et bien sûr pour obtenir le produit final. Alors restez avec nous pour voir le mécanisme réactionnel et le produit de chaque réactif. Alors d'abord غادي ندوزو la question A ou bien la réaction A. عندنا هنا un alcine avec à la présence نتاع le di. عندنا un alcine à la présence نتاع le dibromure مع عندنا ان ايكيفالون هنايا. اشنو تعطينا؟ بيان سور كنا شفنا هاد لا رياكسيون، قلنا تعطينا PR ici et PR là. Bien sûr, غادي نديتايو le mécanisme réactionnel. Alors le mécanisme réactionnel de cette réaction اللي هو هذا. عندنا le PR هنا الدوبليزون، يا اما تتفورم لنا اول حاجه ان كاربوكاتيون، من بعد المهم تتفورم لنا ان كاربوكاتيون. المهم حنا غادي نشوفوا الميكانيزم رياكسيونيل. الوغ هنايا تتقول لنا ان كاربوكاتيون كي سكوندير. هنا تكون بي ار موان كاين في لو ميليو رياكسيونيل. هنا قلنا تكون ان كاربوكاتيون سكوندير ou bien غادي تقول لنا ان كاربوكاتيون بريمير، يا اما هاد لا دوبليزون تتجي من هنايا ou bien يا اما هاد ou bien تتفورم لنا بعدا اول حاجه ان كاربوكاتيون هنايا، ولا يقدر يتفورم لنا كاربوكاتيون هنايا. دونك هنايا هذا غادي يكون primaire, un carbocation primaire, et imagine تتفورم un carbocation qui est هنا تتفورم لنا pardon un carbocation secondaire، وهنا غادي تتفورم لنا un carbocation qui est primaire. هنايا غادي تكون لنا PR، وهنا غتكون la doublison. Bien sûr, les carbocations tertiaires تكونوا plus stables que les carbocations secondaires, ou les carbocations secondaires تكونوا plus stables que les carbocations primaires. Donc هنا عندنا un carbocation secondaire donc تكون stable donc تكون majoritaire، وهذا تكون minoritaire يعني instable يعني moins stable que le carbocation primaire. Donc هنا قلنا un carbocation secondaire، وهنا تكون ان كاربوكاتيون كي بريمير. باش تعطينا قلنا هاد لو بي ار موان تضرب هاد لو كاربوكاتيون باش تعطينا البي ار ايسي لا دوبليزون اي لو بي ار. هنا قلنا سي لو برودوي ماجوريتير، او بيان هاد لو بي ار موان اللي كاين هنا في الميليو تضرب لنا هاد لو كاربوكاتيون بريمير pour nous donner ce produit là. C'est le même produit, ولكن تنشوفوا لا فورماسيون تاع داك لو كاربوكاتيون، واش هذاك لو كاربوكاتيون بريمير ولا سكوندير. دونك الا كان بريمير راه تيكون مينوريتير يعني تيكون انستابل، وإلا كان سكوندير تيكون ستابل. دونك هنا تعطينا لو ميم برودوي اللي هو هذا هو البرودوي فينال. الوغ دابا غادي ندوزو لا دوزيام رياكسيون اللي هو ليدغاتاسيون تاع لي زالسين على بريزونس نتاع HgSO4 مع H2SO4 افيك لو. الوغ هنا هاد لا رياكسيون كنا ديجا هضرنا عليه في لو كور، هنا تعطينا ان سيتون. الوغ دابا غادي نشرحو لو ميكانيزم رياكسيونيل علاش عطانا لو سيتون. الوغ عندنا HgSO4 تعطينا Hg2 plus SO4 de moins. Donc هنايا SO4 de moins c'est un ion indifférent. Donc هنايا تدخل هو Hg2 plus. Donc Hg2 plus شنو تعطيني؟
هنايا اما تتفورم لنا هنا بيان سور لو كربون كاتيون لو بلو ستابل هو هذا. دونك غادي تفورم لنا واحد الكربون كاتيون هنايا تيعتم هنايا هاد اش جي تيكون هنا اش جي بلس بيان سور هنا اش كاين لاش نبريزونطيه. ensuite عندنا هنايا لو اش دوزو عندنا هنا le double libre de H2O, il va attaquer le carbocation. Bien sûr, il va attaquer la charge positive car il est riche en électrons. Pour nous donner H et le plus sur le O. On a l'oublions, on a HG plus. Ensuite, HG va attaquer l'IA ou H pour que cette liaison va être ici. Pour nous donner بحال قلتي بيوقع واحد الرومبلاسمون تاع هاد اش جي هاد اش بيرومبلاسي هاد اش جي. دونك هنايا بتكون اش وهنايا اش حيت ديجا كاينه واحد اش هنا راه ديجا كاين عندنا هنا اش هنايا. دونك il faut pas oublier. دونك بتولي هنايا و اش هنايا عطانا لينول. هذا هو لينول. لينول هو عندنا ملي تيكون لينول par tautomérie la forme tautomère la plus stable il y a le cétone. Donc هذا moins stable que le cétone وهما بجوجهم تيكولي لنا de forme tautomère. Donc هنا par la tautomérie تعطينا le cétone. شنو هي لا توتوميري؟ قلنا هو لو ديبلاسمون تاع الاش، يعني عوض ما يجي عوض ما يكون هنا تيمشي، عوض ما يكون هنايا تيجي لهنا، تيوليو عندنا 3 ازاج اش اش اش. دونك هنايا لا فورم لا بلو ستابل هي قلنا هي لو سيتون. احنا شرحنا لا رياكسيون لا دوزيام رياكسيون كيفاش حصلنا على لو سيتون. الوغ دابا غادي ندوزو لا دوزيام رياكسيون. الوغ هاد l'alcine à la présence نتاع 2 équivalents تاع HBr تعطينا 10 chlorures qui sont vicinaux، 10 hydrogénures qui sont vicinaux. علاش عطانا 10 chlorures vicinaux؟ غادي نشرحو هاد لو ميكانيزم رياكسيونيل اون ديتاي. الوغ غادي ندوزو لو برومي، غادي ندوزو اول حاجه ان ايكيفالون تاع HBr. اول حاجه قلنا لو HBr il adapte la règle de Markovnikov. alors قلنا la règle de Markovnikov dit que l'hydrogène va être fixé sur le carbone qui a le maximum d'hydrogène. Donc هذاك le H il va être fixé sur le carbone qui a le maximum d'hydrogène. donc غادي يلصق في هذا l'hydrogène qui est le carbone qui est à droite. donc il va donner en premier lieu قلنا غادي يلصق في هنايا. دونك ديجا كاين عندي هنا واحد اش، غادي تزاد هذاك الاش هذا، غادي نكتبو باللون مغاير باش يبان لكم. دونك هاد اش فير ها هو، بيان سور اول حاجه تكون لينا ان كاربوكاتيون قلنا سكوندير كي ستابل. من بعد هاد بي ار موان il va attaquer le carbocation pour donner le Br ici, H là et H là. alors قلنا هذا الشيء بالنسبه لان ايكيفالون، عندنا هنا 2 ايكيفالون. دونك غادي نعاود نكملو، غادي نعاود نديرو هنايا HBr هي لا دوزيام ايكيفالون تاع HBr. alors قلنا عاوتاني هنايا il adapte la règle de Markovnikov. قلنا la règle de Markovnikov dit que
H, il va être fixé sur le carbone qui a le maximum d'hydrogène. Donc il va être fixé sur le carbone. Donc le carbone, double liaison, on va terminer le H. Le BR, on va dire pour nous donner H, et H là. On a des carbocations. Et après, on a le BR. Pardon. Ah, il a dit, on a le BR. On a BR-. Le BR- va attaquer la charge positive. Le carbocation positive. Pour nous donner deux halogénures qui sont dans le même carbone qui sont vicinaux. H et H. Et voilà le mécanisme réactionnel et le produit final. D'abord, on va la quatrième réaction. Bien sûr, on a le signe à la présence de pH3 H2O2 avec le OH-. On a l'hydroboration pour nous donner un aldéhyde. وهنا قلنا العكس نتاع ماركوفنيكوف. هنايا اونتي ماركوفنيكوف هاد لا رياكسيون. الوغ علاش عطانا l'aldéhyde. الوغ تبعوا معايا pour voir le mécanisme réactionnel et le produit final qui est l'aldéhyde. Alors on a en premier lieu هاد l'alcine à la présence نتاع B. غادي نعاودو نكتبو l'alcine. سمحوا لي. مع بي اش اش. اول حاجه تتكون لي واحد الليزون هنا، وهاد الليزون تتجي لهنايا، وهاد الليزون تاع اش تتجي لهنا. تبعوا معايا pour nous donner le C de liaison C PH2 et H là. Bien sûr, qu'il y a de la H. Après, t'azido le H2 O2 la base. Alors, achète لنا هاد la base تضرب لنا قلنا هاد le carbone هذا. Pourquoi le pH2 va être éliminé pour nous donner C de liaison C OH H ici et H là. هنايا قلنا هنايا تعطينا لينور la présence وهادي قلنا forme tautomère تكون moins stable على la forme aldéhyde. Donc moins stable, donc la forme aldéhyde elle est plus stable. داكشي باش تعطينا هنايا ان aldéhyde. شنو قلنا l'aldéhyde؟ اش قلنا هنايا شنو هي لا فورم توتومير؟ قلنا هي لو ديبلاسمون تاع هاد لو اش. هاد لو اش تيكون هنا، تيكون هنايا تيولي هنا، دونك هنا تيولي عندنا جوج اش. هاد اش كان هنا وننتقل لهنايا لهاد الكربون هذا. دونك عطانا ان aldéhyde. Alors d'abord غادي ندوزو لا 5e question اللي هي عندنا هنا لو ديالوجينور qui sont vicinaux à la présence نتاع deux équivalents تاع NaNH2 avec deux équivalents تاع H2O تعطينا ديريكت ان السين. تعطينا ان السين. هادشي كنا شفناه في الكور وقلنا هاد لا رياكسيون elle se fait en une seule étape. علاش؟ حيت عندنا une base forte dès le début, très forte dès le début. وكانت عندنا une base qui est un peu forte, qui est pas très forte que la médure que de sodium, il va nous donner
il va le donner en premier lieu analcine, et en deuxième lieu, il va donner analcène. Il va donner en premier lieu analcène, et en deuxième lieu, il va donner analcine. Donc, il se fait en deux étapes. Là, de l'amidure de sodium se fait dans une seule étape. Alors, le mécanisme réactionnel. Là, le Na, H2. Alors, c'est une base qui est très forte. Donc, la base très forte. Moi, la base joue deux rôles. Il émet le rôle nucléophile, ça veut dire riche en électrons. Il va faire une réaction de substitution nucléophile, ou bien il joue un rôle qui est, il va arracher un H. Le rôle, la règle de Bronsted. La règle de Bronsted dit que une base de Bronsted, c'est une base qui est capable de capter un hydrogène. Donc là, il va capter un hydrogène. Là, il va attaquer l'hydrogène هادو إما هادو. ولكن les hydrogènes les plus acides هما اللي تيكونوا le moins d'effets électroniques donneurs. هما اللي ما تيكونوا فيه les effets électroniques donneurs تيكونوا قلال. هنا les effets électroniques donneurs هادو تيكونوا basiques. Donc هاد les hydrogènes sont basiques que هاد l'hydrogène. هنا غاسو يعطيني un hydrogène qui est acide. Donc les hydrogènes acides هما هادوك اللي تيكونوا liés l'effet inductif ou bien mésomère qui est attracteur. Donc on a les hydrogènes basiques qui sont faciles à arracher. Donc arracher l'eau là. Moi maintenant il se fait en même temps. Donc la réaction j'ai le produit là. Donc il se fait en même temps. Direct l'hydrogène تضرب هذا وهذا تمشي في حاله. Après la base عاوتاني تضرب هذا. La troisième liaison هذا تمشي في حاله. Pour nous donner directement l'alcine. قلنا في الأول هاد لا باز il va attaquer هاد l'hydrogène pour nous donner le double liaison. من بعد وهذا تمشي في حاله، هاد لو بروميير تمشي في حاله. من بعد عاوتاني هاد لا باز عاوتاني اتاكي هاد الهيدروجين هذا، وهاد لا دوبل ليزون تتولي هنايا، دونك تتولي تريبل ليزون، وهاد لو بروميير تيمشي في حاله pour nous donner un alcine. وهذا il se fait en même temps à la présence نتاع لو سولفون اللي هو لو H2O. هنايا عندنا هنا ان alcine substitué مع H2 avec le palladium avec le PaSO4 راه بحالو بحال H2 مع لو كاتاليزور دو لينيلا. بجوج تعطينا ان alcène de type Z. Z قلنا de même côté. Donc عندنا هنايا H ici, H là, هنايا c'est H là. Donc عندنا un alcène de type Z. Ça veut dire zusammen en allemand. يعني de même côté. وبالنسبة un alcine avec le lithium avec l'ammoniac liquide، هنا يقدر يكون ليثيوم يقدر يكون صوديوم. انا الكلام مع لو NH3 ليكيد راه تعطينا باردون. عندنا هنا انالسين مع لو لو ليثيوم مع NH3 ليكيد راه تعطينا انالسين، ولكن ماشي بحال هاد الالسين هذا. تيكون عندنا انالسين دو تيب غادي يكون عندنا انالسين دو تيب او. غتكون هنا H، هنايا CH3، وهنايا واصله. قلنا هنايا دو تيب او. هاد l'alcène de type E. Alors بهاد l'exercice تنكونو سالينا لو شابيتر نتاع لي زالسين مع لي زيكزارسيس ديالو. ما عارفكم الا عجبكم لا فيديو ما تنساوش ديروا لايك وكومونتير.